Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, aijja ANA torfóttu cúkkurbar, 2016 Disembaror 9 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline, Bormar Labour Ministry ttu Malaysiar visa bon gorí raikké. Hókumote komicon ókkol banai Arkanor mamalaré hól goríbolla kucíc gorér buli hoiyé Daw Aung San Suu Kyi. Militari ókkolor zulumoré bordac gorí nofarí Rohingya ókkol din bodin Bangladec foóñsor goi. Decór sóccayi soddaror dá ar sóccayi siyasotdar ókkolor bicí zorurot. Hóboror detail. Bormáttu Malaysia zaiyaré ham gorédde visa ziín niki asé, íinoré giyói de mongolbar din Bormar Labour Ministry ttu toitta hísafe bon goijjé buli hoi elan goijjé. Bormar hókumote Malaysiar mazé zai ham gorédde ziín niki visa asé, híinoré bon goijjé de Malaysiar Prime Minister nize baade cámil óiyaré Rohingya musolmanolla buliyaré hortal goijjé de yíanolla Malaysiar hókumotoré bezar óiyaré Bormáttu visa íin toitta hísafe bon gorí raikké de yían Bormar kessú siyasotdar ókkole hoiyé. Ar Bormar embassy zibá niki Malaysia asé, híba yó Malaysiat asé de Bormar decóitta ókkoloré húciyar dari goijjé. Bormar mazé bout bosór age lóti óiye de fozzat híinoré Bormar hókumote hól goríbolla buliyaré dec bidecór somazottu buzón gán zoruri buli hoi Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Arkanor komisonor soddar Mister Kofi Annan e Daw Aung San Suu Kyi loi dol óiyaré Arkanor hálotoré Daw Aung San Suu Kyi re buzáiyaré Arkanor mazé ziín niki mamala ór híinoré cánti goríbolla Bormar hókumote komicon ókkol dhoilla bodhoilla banaiyaré kucíc gorér buliyaré hoiyé. Ar ziín niki komicon ókkol banaiyaré hól goríbolla kucíc gorér, iínoré dec bidecór somaz ókkolottu buzón gán zoruri buli hoi yó hoiyé. Bormar mazé militari zulumor zoriya ar zulumoré bordac gorí nofariyaré Rohingya ókkol din bodin Bangladec foóñsor goi. International Organization for Migration, IOM or torfóttu Bangladec Cox's Bazarot asé de Sanjita Sahaniye hoiyé de, Bormar mazé fozzat óiye loi diyaré Disembaror 2 tarikor bútore Rohingya ókkol Bangladecor mazé 21,000or uore góli giyé buliyaré hoiyé. Kessúdin age Rohingya ókkol, Rohingya 30 zon nou loiyaré farár dóttor mazé nou dhufiyaré mori giyé de hóbor faiyé buliyaré hoiyé. Naforotor tokoril gorónor zoriya fozzat óde, fozzator fúañti cántir sáte milizuli tákibolla kucíc gorón sa, ziín babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Naforoti hotár zoriya foida óde fozzat ókkolor fúañti cántir sáte mili táki fare fán kucíc gorón sa de yían Bormar cánti fosón goré de bicí icca hoicca fuaindor somaj edde cántilla ham gorédde fúlor pegamot daiye zahér goijjé. Tazkara yían Bormar decóre kodor goré de blogger Nipung Leye goijjé de. Bormar mazé mute Borma ókkol táke de no, mute Buddhist ókkol abad goré de no, mute Borma koumoré ador doiya goré de óile, Buddhist Buddhistoré kodor goré de óile, decóre ador goré de no. Militari ókkol decór ek hissá, decóitta ókkol de endilla, Musolman óite oinno koum ókkolo ze dórmo manibo manók, ítara yó decór ek hissá, decóitta ókkol hoi buzón sa. Oinno decót maincóre forók solluk goríbo de tók januar ókkolore uddúa kodor goré ar dam de de dahá za. Ziín siyasotdan ókkole behétor buzón bicí zoruri. Decór mamlalla ham goitté decót asé de ek dhái maincór ham goré de iín siyasotdan no. Dec ekkánot táke de mute koum uggúalla ham goré de ítara yó siyasotdan no. Raijjot ekkár siyasot goré de óile e decót táke de manúic bekkún, koum bekkún, januar bekkún, kul, faní, mura, pahár, kuduroti bekkúnolla bafi za foré. Tói bonibo de decór osol sordar, osol siyasotdan. Endilla siyasotdan ókkol decót ehón bicí zorurot foijjé. Zodi uggúa koumor bálailla ham gorédde óile ítara decóre kodor gorédde no, decóre tobá gorí feladde. Aijjar hóbor eddúr, ene hóbor saidde nalla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.